السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير البرية، وعلى آله وأصحابه ذوي النفوس الزاكية، أما بعد. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari oleh geutanyoe banmandum senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana oleh Allah yang tak henti-hentinya sabe-sabe neulimpahkan kepada geutanyoe banmandum segala bentuk curahan nikmat dan rahmat, sehingga dengan adanya nikmat dan rahmat daripada Allah lah geutanyoe banmandum ka berada dalam golongan ureuëng-ureuëng yang beriman, dan juga dengan berkat adanya kasih sayang daripada Allah lah geutanyoe banmandum ka neupeukeukai lé Allah Ta'ala di ateueh taat, di mana dengan iman dan taat inilah salah satu daripada cara-cara Allah untuk neupeuseulamat geutanyoe, yaitu seulamat di dunia dan juga seulamat di akhirat. Seulaweuet dan saleuem mari oleh geutanyoe banmandum senantiasa geutanyoe peuleueh, geutanyoe kirém. Seumoga lé Allah bak neupeutroh keu dalam leumong baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Yang sangat saya hormati pula kepada seluruh ureuëng syik-ureuëng syik kamoe banmandum, gurée-gurée kamoe banmandum yang telah berhadir di mana pun berada, hadir dalam pekarangan Masjid Al-Manasah Kulah Batée ataupun di luar. Dan juga kata-kata penghormatan kepada panitia pelaksanaan acara pengajian ataupun acara tausiah perdana geutanyoe nibak malam yang sangat mulia nyoe, yaitu yang diadakan oleh Gerakan Pejuang Subuh Bireuen ataupun GPSB, yang insya Allah sebagaimana, alhamdulillah, lagée yang ka neusampaikan bunoe, geutanyoe nyoe ka berjalan selama 2 bulan. Tapi pengajian lôn kon 2 buleuen, meulimong thon pih ka leubeh suboh. Teuma nyoe 2 buleuen gerakan peujuang suboh. Insya Allah, alhamdulillah. Semoga Allah Ta'ala geujok keberkahan dan keberkatan kepada geutanyoe. Karena yang paling le, yang paling awai pengajian lôn mandum-mandum adalah Masjid Sultan Jeumpa. Meunyoe hana salah teuingat lôn 2016. Meunyoe hana salah, ataupun cit 2015. Tapi meunyoe yang sekitar bak teumpat laén, nyan sekitar 2 thon. 2 thon ka na. Jadi 2 thon ka berjalan lôn pengajian, pengajian suboh. Alhamdulillah nyoe ka geupeuramé lé ureuëng nyoe, ka na waktu berjalan 2 buleuen. Bék enteuk 2 buleuen ka tameunyeurah aju. Ilôn 2 thon hana lôn meunyeurah lom. Walaupun limong droe anggota pengajian, alhamdulillah. Walaupun ujeuen, walaupun leumoh bacut, tetap. Makanya mungkin berkat istiqamah ka geubi lé Allah Ta'ala, geukirém ureuëng droeneuh untuk neujak peuramé ulôn tuan. Alhamdulillah. Juga penghormatan ulôn tuan kepada solom, kepada seluruh para jamaah hadirin kaum muslimin dan muslimat yang telah berhadir pada tempat yang sangat mulia nyoe. Dan juga yang sangat teristimewa sekali kepada seluruh saudara-saudara ulôn tuan di satu sisi, di sisi yang lain karena mungkin geubeuet sikrek dua bak lôn, ka geuanggap sebagai guru dan gobnyan sebagai murid, nyoe adalah yang sangat-sangat ulôn tuan banggakan. Semoga tanyoe-tanyoe mamandum di saat tanyoe ka berada di jalan yang diridai oleh Allah Ta'ala, ini merupakan salah satu jalan yang dapat menghantarkan geutanyoe ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat perjuangan geutanyoe tabela, tabangun, tajalankan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Sebagaimana tujuan dan maksud daripada geutanyoe banmandum tapeugét acara nyoe, dan nyoe adalah acara pertama ataupun perdana. Seubeuna jih tujuan geutanyoe nyoe tameuduek-duek sibuleuen sigoe acara silaturahmi bersama. Karena meunyoe meudeh cuma tajak sagai taseumayang suboh berjamaah, óh lheueh nyan na sedikit taikuti majelis taklim pengajian, óh lheueh nyan tameuwoe-woe. Meunyoe na taduek tameukhanduri, óh lheueh nyan ka tawoe. Jadi reuncana nyang keu lagée nyoe tameuduek-duek treb-treb. Teuma karena bék kosong acara, bék cuma sekedar taduek mantong, taisilah dengan pengajian walaupun lewat sedikit tausiah. Semoga mendapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe khususnya kepada geutanyoe sebagai Gerakan Pejuang Subuh Bireuen ataupun GPS Bireuen, GPSB. GPSB Bireuen. Semoga geutanyoe beu teutap istiqamah lagée geusampaikan bunoe. Sabab geutanyoe hana luput daripada tantangan, ujian, cobaan nyoe luar biasa. Pulom lé geutanyoe nyoe adalah nyang tabangun diri geutanyoe beujeumat untuk beudôh suboh. Karena payah jih bak beudôh suboh nyoe, adak meudeh hana geujanji lé Rasulullah. Dalam satu hadis kiban neupeugah lé Nabi, sibarang kasoe mantong ék dipeurutin diseumayang suboh berjamaah selama 40 hari, 40 uroe. Ék peurutin, hana pré meusiuroe. Meusaboh watée hana pré, watée berjamaah suboh. Nyoe Allah Ta'ala akan neupeuleupah jih, akan neupeuglah jih daripada sifat munafék. Nyoe geupeuglah lé Allah Ta'ala ataupun sifat nifak. Ha, nyoe keulebihan, maka jih keu suboh geukheun. Karena seluruh watée nyang, watée limong watée nyan nyang paleng afdal berjamaah adalah jamaah suboh. Dan nyang paleng nit dan paleng beu-e ureuëng nyang keu suboh. Paleng le teungeut ureuëng nyang keu suboh. Ha, nyan padahai watée paleng afdal. Di antara seluruh watée nyang paleng afdal dari suboh nyan adalah suboh Jumat. Nyang paleng afdal lom. Alhamdulillah, apabila lé geutanyoe tatem terus-menerus lagée nyoe, tanyoe berarti ka berada dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sebenarnya, gerakan pejuang suboh nyoe ataupun kelompok tanyoe nyang ka taikot pengajian nyoe, nyoe siapa saja boleh bergabung. Hana teuntée beu si A si B lagée bunoe geupeugah nyan, hana. Boleh bergabung siapa saja. Dan tanyoe nyoe hana dipundak satu peraturan nyoe, hana. Bék enteuk alah peue tajak, enteuk kadang ureuëng nyan na saboh peraturan beumusti meunoe, musti meudeh, hana. Nyoe diterima masukan-masukan. Apabila na dari tanyoe, maksud jih, taneuk peugét saboh peraturan nyang ngon peraturan nyan menjadi hana mangat, menjadi reuloh kelompok geutanyoe, nyoe tinggalkan peraturan nyan. Karena tujuan geutanyoe phon adalah beu-ék tabeudôh suboh, nyoe tujuan teuh. Bék gadôh maksud geutanyoe. Nyoe pakon sampai terbentuk nyang lagée nyoe, karena ka ramé teuh. Ilôn ka 5 thon lôn seumeubeuet suboh hana lagoe terbentuk lagée nyoe. Hana pat lôn bentuk. Teuma tanyoe uroe nyoe karena ka ramé teuh, maka jih terbentuklah nyang lagée nyoe rupa. Sehingga watée terbentuk nyang lagée nyoe rupa, timohlah peraturan, sang lagée nyoe meunyoe na ureuëng sakét, sang lagée jéh keu bajée seragam. Apabila ngon lagée nyan peraturan menjadi hana teunang tanyoe, menjadi hana mangat, menjadi hana mampu, nyan tinggalkan peraturan. Lagée biasa aju jak jamaah suboh. Hana tabebani, hana diikat oleh suatu peraturan. Saran ataupun masukan-masukan, nyoe insya Allah kamoe teurimong. Dan tanyoe-tanyoe dari anggota nyoe juga sangat mengerti tujuan tanyoe adalah cuma untuk ék tabeudôh suboh, tapakat ramé-ramé untuk tajak berjamaah suboh dan taduek siat taikuti majelis taklim suboh. Nyan sagai. Hana tujuan untuk meunoe, untuk meudeh. Makanya harus ingat, tanyoe ka geubri hidayah dan taufik lé Allah Taala untuk ék tabeudôh suboh, ya misalnya, dan ék taberjamaah suboh. Óh lheueh nyan lom dan ék taikuti majelis taklim bak watée suboh. Ingat, lagée bunoe sampaikan, ini beujeuet keu suatu ibadat keupada geutanyoe. Karena lé Allah Taala, watée geuneuk sayang sidroe-droe ureuëng, nyoe dalam watée-watée nyang leubeh akan geupuroh jih keupada teumpat-teumpat ibadah. Akan geupuroh jih deungon ibadah-ibadah nyang leubeh, seperti Dalam satu ucapan para ulama na neukheun, "Innallaha idza ahabba abdan," bahwa sungguh Allah, apabila Allah Ta'ala itu mencintai seorang hamba, nyan ista'malahu fil auqatil fadilati bi fawaidil a'mal. Akan geupeupakèk lé Allah Ta'ala tuboh jih dalam watèe-watèe nyang leubeh, bi fawaidil a'mal, deungon amalan-amalan nyang leubeh. Suboh watèe nyang paleng leubeh dari seuluruh watèe. Apabila Allah geusayang keu geutanyoe, nyoe geupeupakèk tuboh jih. Sehingga hana payah meuipugoe lé gob pih, sik ka jaga teuh. Nyoe tanda sayang Allah. Geupeupakèk tuboh jih bak watèe suboh nyan, supaya tuboh jih nyan roh ibeudôh, itueng iseumayang, ipugoe ureueng-ureueng laén, ijak jamaah suboh dan diikuti majelis taklim bak watèe suboh. Nyoe keuh nyoe geukheun ista'malahu fil auqatil fadilati bi fawaidil a'mal. Karena amal yang paling leubeh dari siuroe simalam adalah watèe suboh. Zikirnya, tahlilnya, ataupun salatnya, nyoe luar biasa meureumpok keulebihan bak watèe suboh. Wa idza maqatahu, apabila Allah membenci seorang hamba, ista'malahu fil auqatil fadilati bi sayyi'il a'mal. Apabila Allah Ta'ala beungéh geuh keu sidroe-droe hamba, nyoe geupeupakèk tuboh jih bak watèe-watèe nyang leubeh bi sayyi'il a'mal, deungon amalan-amalan nyang brôk. Itanyoe nyang paleng le tinggai seumayang cit suboh, padahai suboh nyang paleng afdal, nyoe tanyoe Allah benci geuh. Nyang keujeuet geutanyoe meunyoe na masalah lam udeb, coba koreksi diri geutanyoe suboh na bèrèh. Meunyoe bèrèh suboh, insya Allah laén bèrèh. Tapi meunyoe suboh hana bèrèh, dan insya Allah nyang laén pun hana item bèrèh. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi makanya, watèe suboh nyoe adalah watèe nyang leubeh. Di saat Allah Ta'ala sayang keupada geutanyoe, maka Allah akan geupeugèt geutanyoe roh tabeudôh. Nyang beureukan kadang-kadang meubuleuen-buleuen, meuthon-thon, hana roh-roh tabeudôh suboh lom. Tapi tiba-tiba di saat datang taufik Allah, di saat datang hidayah Allah Ta'ala, bagaikan terbit fajar di ufuk timur, langsung cemerlang, kiban geumbira tanyoe watèe tabeudôh taseumayang suboh. Hadirin yang dirahmati Allah, ini patut kita banggakan dan kita syukuri. Teuma keubanggaan nyoe bèk jeuet keu ria lagèe geupeugah bunoe, bèk jeuet keu ujub teuh, dan bèk jeuet keu takabur. Ata nyoe paleng bahaya. Ata nyoe mandum ka lheueh tasurah dalam pengajian-pengajian suboh geutanyoe. Dan juga alhamdulillah, ternyata pengajian suboh geutanyoe mandum-mandum di padit-padit boh teumpat, semuanya menyangkut dengan tausiah mandum-mandum. Masalah perasaan-perasaan até. Makanya, taharap juga semoga geutanyoe nyoe bèk timoh ria. Dan juga ureueng nyang menyaksikan geutanyoe juga bèk timoh ria. Bèk timoh prasangka yang tidak baik. Ata ka na ladôm uroe nyoe. Kadang-kadang, meunyoe memang na, meunyoe hana, alhamdulillah. Ata bisa saja jih peunyakét nyoe trok. Nyan peue awak nyang ka ramé-ramé, ka ipeugèt saboh organisasi droe jih, ka ipeudeuh-peudeuh bak ureueng, nyan tok ria. Apabila na lagèe nyoe perasaan geutanyoe di saat takalon ureueng, geupeugeumar ureueng laén, geuajak ureueng laén untuk ibadat, perasaan nyoe adalah buruk sangka, suuzan. Gobnyan berdosa. Ini hati-hati. Itanyoe hana bergabung dalam kelompok jamaah suboh nyoe, tapi itanyoe punya perasaan, punya awak nyan. Meunyoe bak lôn kon mandum nyan. Meunyoe bak lôn kon mandum nyan. Itanyoe tajak jamaah suboh dak hana tapeudeuh kon jeuet cit. Kadang-kadang payah tapeudeuh ngon ibadat untuk tapeugeumar gob, untuk tapeugalak gob. Sabab uroe nyoe kadang-kadang meunyoe hana tapeudeuh hai tem galak, payah peudeuh, peudeuh nyan kon ria, ria bak até kon bak peugah jih. Na cit kadang-kadang tutoe ria, bak até juga ria. Na cit kadang-kadang secara zahir takalon ria, tapi até hana ria. Nyan adalah suatu bentuk ibadat. Maka hati-hati, kon tanyoe mantong nyang na jamaah suboh nyoe timoh ria. Kadang-kadang ureueng nyang saksikan di luar timoh suuzan kepada geutanyoe. Itu bisa saja. Adak tanyoe meunan cit keu gob. Adak takalon nyan peue musabaqah misalnya. Nyan kon ka timoh ria tika hana gèt. Meunyoe taneuk beuet Quran adak hana tapeudeuh su bak gob, kon jeuet cit. Tanyoe ka suuzan keu gob. Padahai gob ipeugeumar kiban cara ureueng bak hafal Quran, bak cara berpidato, bak tilawah dan segala macam. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi nyang peureulèe taneuk peugah putra, ini suatu hidayah daripada Allah Taala, yang mana Allah Taala ka geupiléh geutanyoe, geubi nyang lagèe nyoe rupa. Ini alhamdulillah, beu ék tapeurtahankan. Beutateupeue, nyoe gohlom teuntèe sabé-sabé ék tapeurtahankan. Bisa saja na datang peunyakét-peunyakét bak geutanyoe, peunyakét beu-e. Karena Apabila geutanyoe ka rôh dalam keubaikan nyang lagée nyoe, han tatem useuha untuk tanak peutheun keubaikan nyoe, Allah juga geucabot, geucok pulang. Aneuk sigoe-goe ilée. Kadang-kadang ka timoh peurasaan dak alah sang bék tabeudôh di suboh nyoe, ban tajak suboh singoh mantong nyang kon. Bék neupike nyoe, ci keubeudôh aju, beudôh jak umu rô ié aju teuh ulée teuh nyan, hana meutatée pih nyang teungeut-teungeut ka gadôh. Tapi meunyoe kon lagée nyan, han tatem useuha lagée nyan, yaitu tapaksakan droe untuk tajak beudôh, untuk taibadat watée suboh, nyan ka keuh hana meujan. Lagée geupeugah bunoe lom. Uroe nyoe preh singoh, alah bah singoh, singoh keunan cit suboh, lusa keunan cit suboh, keuleubuk gadoh preh-preh tanyoe. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi nyang taneuk peugah putra, tanyoe nyang ka neubi hidayah dan taufik lé Allah Taala nyang lagée nyoe rupa, ingat, bék sampai ria. Kiban maksud jih bék sampai ria, bék ngon lagée nyoe ék tabeudôh suboh, tapeugét saboh keulompok nyang lagée nyoe, timoh lam pikeran tanyoe, tanyoe adalah untuk mendapat nama bak gob. Beureh lah, icap jempol lom, tapeuék tanyoe bak publik sehingga disaksikan lé gob, merasa bangga, ini ria. Tapi bék meunan, kiban cit, beuna lam peurasaan geutanyoe, kiban cara tanyoe tatarék ureuëng-ureuëng laén nyang beu-o jamaah suboh untuk gemar untuk jak seumayang suboh. Teuma tateukeudi na ria pakiban. Tateukeudi tanyoe, óh watée jinoe na timoh peurasaan lam até tanyoe, nyoe na hi peudeuh bak gob, nyang meunan miseue. Peugadôh aju, ka lheueh gob tabeuet-beuet di tanyoe. Apabila teuka ria dan watée nyan geutanyoe tasadari peurasaan nyan ria, istighfar, perlindungan bak Allah Taala, insya Allah geupeugadôh dan hana geukira keu desya. Nyang ka saboh bék na ria. Óh lheueh nyan bék na ujub. Itanyoe beureukan hantom peureunah tabeudôh suboh tabeurjamaah. Jinoe ka teuka lam pikeran tanyoe, "Oma, kok hi le ka ibadat teuh. Nyoe beureukan beu-o tajamaah suboh, jinoe ka le ka na tajamaah suboh." Nyan perasaan merasa senang setelah berbuat ibadat, bisa saja itu menjadi ujub, bisa saja tidak. Perasaan senang nyan han menjadi ujub dengan dua syarat. Dan dia itu akan menjadi ujub dengan dua syarat. Yang pertama, nyan jih hana musti bak jamaah suboh, bék salah. Tanyoe tabaca Quran, tanyoe tatôb aurat, tanyoe tameuseudeukah, bisa saja nyan trok perasaan nyan, kok jai ka terasa ibadat, kok hi sang ka taat teuh. Atau tanyoe gembira, merasa senang dengan ibadat yang tanyoe peubuet, nyoe hana masalah jih. Diperbolehkan dalam agama, tapi dua syarat untuk tidak ujub dan dua syarat untuk menjadi ujub juga dua syarat. Toh syarat? Óh watée seunang tanyoe deungon suatu ibadat, nyoe dua boh syarat sehingga jeuet keu ujub. Yang pertama, lupa geutanyoe bahwa itu adalah taufik daripada Allah Taala. Tuwoe geutanyoe. Han teuingat teuh nyang bahwa nyan adalah nyang geubi lé Allah Taala geutanyoe. Artinya, lupa kepada taufik Allah. Ka, ini yang pertama. Yang kedua, hana meurasa yo teuh keupada gadôh nikmat nyang teungoh geujok lé Allah Taala keu geutanyoe. Misalnya, geutanyoe uroe nyoe ék tabeudôh suboh, geutanyoe meurasa bangga teuh dan hana meurasa teuingat lam até tanyoe, bisa-bisa sewaktu-waktu lé Allah Taala geupeubeuo tanyoe untuk jamaah suboh. Uroe nyoe memang nyoe terpanggil tanyoe untuk jamaah suboh. Singoh gohlom teuntée, lusa gohlom teuntée. Jadi di saat tanyoe hana meurasa yo teuh keu gadôh, sehingga taandalkan seolah-olah itu adalah karena kekuatan geutanyoe sendiri, hinoe keuh teuka ujub. Sama dengan meurasa seunang tanyoe, meurasa le ka tapeubuet ibadat, hana teuingat itu taufik Allah, dan juga yang kedua, hana meurasa yo teuh nyang bahwa sewaktu-waktu bisa saja dicok pulang lé Allah Taala, ini ujub. Ngak bék ujub seubalek daripada nyan laju, yaitu óh watée tanyoe meurasa bangga deungon ibadat nyang tanyoe peubuet, ingat, ini semata-mata taufik Allah, kon kareuna sehat tuboh, kon kareuna teuga geutanyoe. Meunyoe kareuna teuga geutanyoe, kok le dum ureuëng teuga-teuga dak meudeh kon beurôh dalam ibadat. Tapi pakon kok jai dum ureuëng teuga-teuga sehat-sehat hana sit roh lam ibadat? Na sit ta-eu ureuëng sang meugeujak meunaleueng hana rubah, tapi teuga gobnyan bak peubuet ibadat. Nyoe keuh kareuna semata-mata taufik Allah. Merasa senang setelah kita berbuat ibadat tidak dicela, asal ada dua syarat sehingga tidak menjadi ujub. Yang pertama, geutanyoe merasakan bahwa ini semuanya berkat taufik Allah. Kekuatan nyang neupeuduek lé Tuhan bak geutanyoe sehingga roh tapeubuet ibadat, ataupun taufik Allah Taala itu adalah ringan tuboh untuk tapeubuet ibadat. Nyoe juga geukheun deungon taufik, sehingga phui tuboh geutanyoe. Meunyoe bak teumpat-teumpat keubaikan, nyan hana meuné ju mangat tuboh, mangat peupeurasaan teuh. Ini yang pertama, nyoe ngak bék jeuet keu ujub, dapat tarasakan. Tanyoe tabeudôh suboh uroe nyoe deungon taufik Allah, sebab macam-macam geupeugah lé Allah. Adakala kareuna tameungon ngon ureuëng jeuet seumayang suboh, beudôh suboh, ataupun peukara-peukara nyang laén. Ini cuma sebab nyang geupeugah lé Allah Taala. Karena geupeugah, apabila Allah Taala geuneuk keuheundaki keubaikan bak sidroe-droe ureuëng, Allah geupeugah sebab-sebab sehingga dia itu menjadi baik. Dan apabila Allah geukeuheundaki keujahatan bak sidroe-droe ureuëng, Allah geupeugah sebab-sebab sehingga dianya itu menjadi jahat. Nyoe cara-cara Allah. Ka. Yang kedua, supaya tidak menjadi ujub. Bunoe geupeugah kan beuna taingat itu taufik daripada Allah Taala. Yang kedua, beuna rasa khawatir teuh. Bisa-bisa sewaktu-waktu nyoe geucok pulang lé Allah Taala, sehingga han ék tabeudôh suboh, sehingga hana ujub teuh. Nyoe keuh nyoe nyang tabimbing, tadidik peurasaan sabe watée beungoh, nyoe keuh nyoe. Nyoe keuh nyoe tapeugah sabe, bék ujub tanyoe ngon ibadat, bék taanggap kok le ka ibadat. Sehingga na geupeugah sit lam kitab-kitab nyang tanyoe beuet, apabila teuka peurasaan geutanyoe kok le ka ibadat, ngat teuka ngat gadôh ujub tersebut peubandeng ngon ibadat ureuëng laén. Ureuëng-ureuëng nyang le ibadat, bék tapeubandeng ngon ureuëng beu ibadat. Bék tanyoe jeumot tabeudôh suboh, tapeubandeng ngon ureuëng beu seumayang suboh. Nyan hana meujan deuh hebat ureuëng laén. Sabe-sabe deuh hebat droe teuh. Misalnya, tanyoe le tabaca Quran, peubandeng ju ngon ureuëng-ureuëng hebat Imam Syafi'i. Kiban Imam Syafi'i le geubaca Quran. Meunyoe geuceurita dalam mukadimah kitab I'anatut Talibin, lam mukadimah rot dalam na geupeugah. Imam Syafi'i waktu berangkat dari Mekah ke Madinah, masa nyan menghabiskan waktu 8 uroe 8 malam dari Mekah ke Madinah. 8 uroe 8 malam. 8 uroe 8 malam berangkat Imam Syafi'i dari Mekah ke Madinah, dapat geukhatam Al-Quran 16 goe, subhanallah. Itanyoe sibuleuen geujok watée lé Allah Taala meusigoe tahabéh takhatam Quran. Aléh peue laloe teuh. Nyan meunyoe geutanyong singoh watée uroe kiamat, "Hai watée kok jai gohlom bi keu gata, peue treuk sibok that lam donya ilée, sehingga tugaih-tugaih nyang yong lu keupada gata mandum hana seuleusai?" Nyan hana teuho jaweueb bak Tuhan. Iéleumé teujahé, hana seb iéleumé teuh lom. Óh lheueh nyan taát teuh hana, nyoe hana teupeue jaweueb bak Tuhan. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi peureulée taneuk peugah itulah, yaitu geutanyoe bék na peurasaan ujub deungon ibadat nyang neubi lé Allah Taala. Karena nyoe hék si iji. Masalah perasaan nyoe memang hék, bisa saja menghancurkan amal ibadah geutanyoe deungon sedikit perasaan. Karena pakon? Tanyoe meunyoe hana tapelajari ilmu yang menjelaskan tentang perasaan-perasaan hati, taanggap itanyoe nyang tapeubuet nyan ikhlas, padahal kita sedang mempraktekkan ria. Ini hati-hati. Juga kadang-kadang taanggap lé geutanyoe nyan adalah tutoe tawadhu, padahai geutanyoe sedang mempraktekkan takabur. Ini boleh jadi demikian. Pakon? Karena ilmu untuk membersihkan hana, membersihkan hati hana. Nyang le ilmu fikah, ilmu tauhid kadang-kadang memang jih pokok cit. Dan nyoe juga han kalah pokok lagée dua macam iéleumé jih. Nyang keujeuet óh lheueh na tanoh, tapula tanaman, pageue juga bék hana, pageue juga penting. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi yang pertama dari ibadat tanyoe bunoe, bék na perasaan ria, kon tujuan untuk peue takheun, ngat masyhur bak ureuëng, ngat ituri lé ureuëng, nyan hana peureulée. Lôn seubeuna jih meunyoe lôn peugah secara jujur, nyoe lagée-lagée nyoe meunyoe barkan meuteuka galak lôn tan. Nyoe kon ka galak lôn tan, lagée nyoe bék salah. Cuman karena ka na peuék-peuék lé ureuëng droe, ka keubai ék ju keudeh. Peue lôn neupeugah-peugah lé ureuëng droe, hai peureulée sit tapeuék, ngat ié lé ureuëng ngon tuk geumat, jeuet, hana peue-peue, hana meudaleh nyan. Tiga hana, tiga hana neupeuék, hana peue-peue. Nyang keujeuet seluruh majlis taklim lôn pat teuh nyang na nyang lagée nyoe lôn pasang. Hana, sitok bak lapangan Foa nyang na. Neupike hana geulakée, pat laén dum na. Sabe hana lôn peugah hana. Bék lôn peugah ilôn. Sampai geukheun teungku tapeuék bak YouTube di pengajian droeneuh teuk. Lôn peugah ilôn Abu Tu hana iék bak YouTube pengajian geuh, bék ilée, meunyoe ka iék Abu Tu baru lôn ék lôn. Nyoe gobnyan mantong nyang hebat bak surah kitab, hana iék bak YouTube, pulom lôn hana meupat pih surah teuk ngon gurée. Maka jih hana lôn bi peuék. Ka keuh lagée nyoe mantong, teuma ureuëng nyoe ron ka neupeuék, lagée nyan alasan, terserah dan lôn teurimong. Dan ini bukan suatu kebanggaan, biasa mantong tanyoe. Kon saboh nyang leubeh that ngon lagée nyoe. Teuma karena ka lagée nyoe pih neupeubuet, ka keuh meunoe ju keudeh. Ka, jadi nyang pertama bék na ria, nyang kedua yaitu nyang keu gata peugah bunoe bék na ujub, nyang keulhée bék na takabur. Nyoe bacut-bacut saho jak perasaan nyoe. Di saat tanyoe tabeudôh suboh taanggap gob mandum hantoi beudôh suboh, nyan takabur. Merasa manyang deungon ibadat droe teuh, merasa hebat deungon ibadat droe teuh. Karena jih merasa takabur tanyoe le segi. Tanyoe na geubi tari bék lé Tuhan, taanggap gob mandum brok, tanyoe nyang lagak. Nyan ka takabur ngon tari. Tanyoe na geubi harta lé Tuhan, sehingga merasa risih tanyoe bergaul deungon ureuëng nyang gasien. Nyoe ka takabur harta. Itanyoe na geubi iéleumé bék lé Tuhan, sang-sang meutanyoe nyang na carông, igob lé hana iéleumé dih. Igob hana ipeudeuh-peudeuh droe. Ha, igob padahai kok malém-malém ka, kok taát-taát, kok saleh-saleh ka. Itanyoe bék baru tapeubuet saleh, cukup brat raya salah teuh, nyang tapeudeuh keu saleh-saleh nyan sabe. Nyang keu nyoe dikatakan deungon takabur. Ini hati-hati. Nyoe keu nyoe nyang peurunoe sabe tiek-tiek suboh, nyang keu nyoe tapumpa sabe-sabe, sabe-sabe lam suboh. Walaupun keudeh, itanyoe lheueh tabeuet lheueh buet droe teuntu. Lheueh tabeuet tuwoe teuh, kiban tapeugah teuma tabeuet cit. Walaupun tatabeuet, oh, ta-eu sagoe jih, ideh ka manggok. Oh, taeu sagoe jih idéh sangka ka leumoh bacut taeu. Nyan reukaman karab rhot bak jaroe, teuma hai tapike nyan. Pokoknya ilée tajak beuet suboh, walaupun teungeut teuh. Karena jih sabab kan, kan meu-ureuëng beuet, meunyoe dak ureuëng seumeubeuet teungeut geusit mah hai ka pike keu teungeut. Meunyoe tapike keu teungeut, sapeue buet hana hase. Tapi kiban cit, peureulée beudôh suboh, seubeudôh suboh. Meuhan ka keuh han teupeu beuet, inoe han teupeu jamaah. Peue tapike that keu teungeut jih. Watée-watée laén taéh. Jadi nyang peureulée peugah, walaupun teungeut-teungeut duek aju dalam majlis taklim hana peue-peue jih, daripada teungeut di rumoh, kan jeuet hinan. Taduek lam majlis taklim aju, na keuh pahala tanyoe duek lam majlis ileumé. Luar biasa pahala geubri lé Allah Taala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ah, watée ka lheueh tasampaikan saat nyoe nyang bahwa ka tateupeue lé geutanyoe, itanyoe berarti ka mendapat taufik daripada Allah Taala, ka geubri hidayah lé Allah Taala keu tanyoe, sehingga ka geubri seumangat geutanyoe untuk tabeudôh suboh, tapakat ureuëng-ureuëng untuk jamaah suboh, nyang keuh pakon lôn peugah bék takabur geutanyoe. Pakon geutanyoe bék ujub, pakon geutanyoe bék ria teuh, karena meunoe geupeugah. Rubbama futiha laka babul amal, wa ma futiha laka babul qabul. Nyoe paleng yo teuh. Bunoe kon ka seunang tanyoe karena ka ék tabeudôh suboh. Nyoe hati-hati. Rubbama futiha laka babul amal, ma futiha laka babul qabul. Kadang-kadang dibuka bagi kamu pintu untuk beramal, namun tidak dibuka bagi kamu pintu kabul. Nyoe paleng yo teuh, paleng weueh teuh, paleng seudeh até teuh. Taibadat lam donya cula calo, tapi lé Tuhan meusaboh hana geutueng. Nyoe paleng yo teuh. Nyang keuh inoe untuk peredam geutanyoe. Nyang keuh jeuet meunyoe hana ileumé rusak teuh sabe. Nyoe untuk peredam. Bunoe alhamdulillah lé Allah ka ék geupugoe tanyoe watée beungoh, ka ék tabeudôh, ka ék taberjamaah, ka ék tahadiri majlis taklim. Tapi harus ingat, nyoe keuh nyoe ngon peredam. Kadang-kadang lé Allah Taala geubuka pintu beramal, seluruh ibadat na rôh geutanyoe. Lam jamaah na, lam majlis taklim na, lam tôb aurat na, lam seudeukah na, lam akhlak nyang baik na, meusaboh rata beuntuk ibadat sabe na rôh geutanyoe. Nyang paleng yo teuh, wa ma futiha laka babul qabul. Ternyata bagi geutanyoe hana geuteurimong lé Tuhan, nyoe paleng yo teuh. Karena pakon lôn peugah meunan? Lam kitab Minhajul Abidin lam syarah Sirajut Talibin, dalam kitab Sirajut Talibin geupeugah, manusia terbagi atas empat golongan. Ini paleng yo teuh. Yang pertama, na lé Allah Taala geupeugét manusia menjadi ahli ibadat dan juga ahli syurga. Ini golongan pertama. Siapa mereka? Para nabi, para rasul, aulia Allah, ulama, ureuëng-ureuëng ahli ibadat, ureuëng-ureuëng saleh. Nyoe geucipta lé Allah Taala ureuëng nyan menjadi ahli ibadat dan juga ahli syurga Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, geucipta lé Allah Taala ureuëng nyan adalah kon ahli ibadat dan juga kon ahli syurga Allah. Siapa mereka? Udeb mereka dalam keadaan kafir dan maté pula dalam keadaan kafir. Nyoe manusia nyoe kon ahli ibadat dan kon ahli syurga Allah. Ini yang kedua. Yang ketiga, manusia yang geucipta lé Allah Taala kon ahli ibadat, namun menjadi ahli syurga Allah. Siapa mereka? Ureuëng nyang udeb dalam keadaan kafé, tapi maté jih rôh deungon iman, seulamat iman. Nyoe adalah geucipta lé Allah Taala, jih kon ahli ibadat, namun jih ahli syurga Allah. Nyang keupeuet nyoe keuh nyoe paleng yo teuh. Nyoe keuh nyoe lé ulama-ulama, ureuëng-ureuëng saleh, óh watée geuingat geuro ie mata nyoe keuh nyoe. Geucipta lé Allah Taala menjadi ahli-ahli ibadat, namun bukan menjadi ahli syurga Allah. Nyoe keuh nyoe paleng yo teuh. Bék saboh keubanggaan ngon tapeubuet ibadat. Ibadat nyoe hai iba tanyoe syurga meunyoe kon ngon riza Allah. Cuma ibadat nyoe seubab tanyoe untuk tamong syurga. Seubab sagai untuk mendapat riza Allah lewat ibadat, lewat taat, nyoe lewat nyoe. Tetapi hana wajéb lé Tuhan geujak pasoe tanyoe lam syurga secara akal. Walaupun secara syariat kon lagée nyan ilée, nyang jeulaih ilée, bék tanyoe sangat merasa bangga teuh sehingga timoh ujub, timoh takabur, timoh ria lagée bunoe tasampaikan. Ini hati-hati. Nyang keu golongan nyang keupeuet, geucipta lé Allah Taala jih menjadi ahli ibadat, namun ternyata bukan ahli syurga. Watée maté geupeugadôh iman, watée maté geupeumaté dalam maksiat. Ini adalah hati-hati, nyoe paleng yo teuh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Makanya oleh geutanyoe banmandum tausahakan bék étnoe mantong tapiôh untuk tabelajar terus menerus. Karena semakin geutanyoe mempelajari ilmu agama, leubeh-leubeh masalah até, insya Allah beutôi-beutôi geutanyoe menjadi ureuëng nyang leumbut até. Nyang keujeuet iji, geupeugah semakin le ileumé nyang tanyoe pelajari, nyoe semakin gét akhlak teuh. Tapi apabila seumaken le ileumèe nyang tanyoe peulajari, akai teuhana gét-gét, nyoe berarti ileumèe nyan gohlom sép bak geutanyoe. Karena tabiat brok geutanyoe han ék ikalahkan lé ileumèe nyang na bunoe. Bèk tapike tanyoe ka lheueh tabeuet jameun hana payah beuet lé, hana. Hana habéh-habéh jih masa meununtut. Sabé-sabé sampai meuninggai teuh geuyue meununtut. Kadang-kadang uroe nyoe hana gét paih lom, payah tameununtut cit untuk tapeupah lom. Beuneue mantong uroe nyoe taneuk peupah teuntang ayat seumayang. Nyan mantong geutanyoe kadang ka meusantok teuh. Nah, tapeupah takbiratul ihram meunit mantong ka hana bèrèh. Maka, tausahakan geutanyoe belajarlah terus-menerus. Sambil geutanyoe belajar, geutanyoe praktekkan amalan-amalan yang saleh, supaya Allah Taala juga akan ridha kepada geutanyoe. Hati-hati, bèk sampai geutanyoe jatuh kepada ujub lagèe tapeugah bunoe, jatuh kepada ria, di situlah letak kebencian Allah kepada geutanyoe. Karena uroe nyoe kan bèk saboh kebanggaan tanyoe, teuma geutanyoe mandum-mandum ureueng gét-gét, bukan satu kebanggaan, geutanyoe na gét teuh. Nyoe bahaya, karena geupeugah, manusia yang dibenci oleh Allah Taala adalah diberikan tiga perkara dan ditegahkan tiga perkara. Ini manusia dibenci. Ureueng-ureueng nyang geubenci lé Allah Taala, geujok keu ureueng nyan lhèe peukara dan geuteugahkan tiga peukara. Apa itu? Yang pertama, a'tahu suhbatas salihin wa mana'ahul qabula minhu. Geujok keu jih sahabat-sahabat nyang saleh-saleh. Geutanyoe ngon teusaleh-saleh keudeh, ngon taat-taat keudeh, tapi wa mana'ahul qabula minhu. Geuteugah ianya Allah akan jih, akan diteurimong sahabat nyang saleh tersebut. Artinya apa? Lé Allah geukirém keu geutanyoe pergaulan-pergaulan nyang gét-gét, namun han ék taikuti pergaulan nyang gét nyan, bahkan talakée teubiet. Nyoe tanda tanyoe geubenci, kon geusayang teuh. Geutanyoe na peurumoh teusaleh i rumoh. Nyan kan satu kebanggaan, hai meurasa seunang jeuet. Tapi nyang bangga tanyoe, geutanyoe na saleh teuh. Peurumoh teusaleh, tanyoe na saleh teuh. Ataupun seubalek jih, suami geutanyoe ureueng taat, ureueng saleh, di peurumoh ka ureueng salah. Peue nyang jeuet tabanggakan teuma? Tapi kiban cit, meunyoe lakoe teuh ureueng saleh, tanyoe kiban cara na saleh teuh. Ka, jinoe aneuk teuh, aneuk teuh malém, aneuk teuh taat, aneuk teuh saleh. Peue nyang dapat tabanggakan dari saleh jih? Geutanyoe na taat teuh. Atawa tanyoe uroe nyoe gadoh bangga-banggakan keusalehan ureueng laén. Adak ngon teuka meunan cit. Lôn kok seunang lôn kareuna lôn meungon ngon ureueng saleh. Nyoe tanyoe na saleh teuh, nyoe peureulée peugah. Nyoe keuh nyoe. Tanda geubenci lé Allah Taala, geujok keu jih sahabat-sahabat nyang saleh, namun dia tidak dapat mengikuti sahabat tersebut. Nyoe paleng bahaya nyoe. Nyoe kebencian Allah, bék tanggap geutanyoe cukup sayang lé Allah Taala keu geutanyoe, padahai pintoe hidayah bunoe kan kana keu geutanyoe. Namun di saat lagée nyan geutanyoe han ék taikuti, ternyata di situlah idup kebencian Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, geupeugah, "A'tahu a'mala salihah wa mana'ahul ikhlasa minhu." Geubi lé Allah Taala keu jih amalan nyang saleh, ék tabeudôh suboh, ék taajak ureuëng. Pokoknya seluruh kebaikan-kebaikan mandum na bak geutanyoe. Tapi nyang han tém nyang keu ikhlas. Nyoe pih paleng jra teuh, paleng hék teuh, nyoe han jeuet keu buet nyoe. Parangkapat teumpat keubaikan sabe na tanyoe, awai tanyoe ikeue. Tanyoe jeuet keu tukang keuamanan, sehingga aman gob beuet gara-gara tanyoe. Hana teujadi keukacauan. Teutapi tanyoe meurasa ria deungon buet ibadat tanyoe nyan. Nyoe keuh nyoe. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh geupeutri tiep-tiep suboh geutanyoe, nyoe keuh nyoe. Ka. Jadi sama dengan yang kedua adalah geujok lé Allah Taala geutanyoe amalan-amalan yang saleh, namun geuteugah lé Allah Taala ikhlas daripada amal yang saleh tersebut. Olehnya yang ketiga, a'tahul hikmah wa mana'ahu sidqa biha. Geujok lé Allah Taala geutanyoe hikmah, hikmah nyoe iéleumé. Allah geubi iéleumé dum keu geutanyoe. Ka tateupeue meunoe peurasaan ria, meunoe peurasaan ujub, tabeuh nyang han tatem. Ka tateupeue kok jai, ka tateupeue tapeubuet nyang han tatem. Nyoe keuh nyoe geukheun, "Wa mana'ahu sidqa minhu." Tapi geuteugah, tageuteugah lé Allah Taala untuk beramal. Beunar nyoe maksud jih beramal dengan ilmu tersebut. Allah neujok iéleumé keu geutanyoe, namun ngon iéleumé nyan kon meutamah taat. Nyoe Tuhan kon sayang keu geutanyoe. Nyoe Tuhan geubenci geutanyoe. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tausahakan lé geutanyoe. Peujuangan geutanyoe nyoe kon 'et noe mantong, tapi seterusnya bebe ék tapeubuet seulama-lama. Dan peue takheun minat seumangat geutanyoe. Supaya deungon seumangat geutanyoe nyan beubeurtambah-tambah dan ureuëng-ureuëng laén beu ék taajak lé geutanyoe kepada perbuatan-perbuatan kebaikan lagée nyang ék geutanyoe peubuet, supaya nyoe adalah menjadi saboh amal geutanyoe ataupun menjadi saboh jalan bagi geutanyoe untuk mendapatkan ridha Allah dan ujong-ujong adalah untuk tamong dalam syurga Allah. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ketahuilah yang bahwa han tamong syurga sidroe ureuëng kecuali ureuëng nyan beuglah tanggong jaweueb. Dari sekian banyaknya tanggong jaweueb nyang geubeuban lé Tuhan keu geutanyoe na lhée. Tanyoe lhée-lhée boh poin, lhée-lhée boh, lhée-lhée boh. Keuleubuk sampai poh 3 teuk. Hana meureumpok tanya jawab. Ha, teuma ta-eu ju ilée lom. Yang pertama, ha, yang pertama tanggong jaweueb nyang Allah Taala beuban keu geutanyoe, meunyoe seungkira han glah ata nyoe i donya, nyoe meutheun tanyoe bak pintoe syurga. Lam neuraka keudeh meureumpok lôb tanyoe. Han meureumpok tamong lam syurga. Yang pertama yaitu tanggong jaweueb nyang kumat deungon pribadi geutanyoe sendiri. Karena tanyoe udeb lam donya na tanggong jaweueb keudroe teuh. Yang kedua na tanggong jaweueb nyang kumat deungon ahli geutanyoe, keluarga geutanyoe. Dan nyang keulhée adalah tanggong jaweueb nyang kumat ngon ureuëng ramé. Pakon meukumat ngon ureuëng ramé? Karena tanyoe ureuëng rayeuk, tanyoe sebagai pimpinan, tanyoe sebagai keuchik, tanyoe sebagai dusun, tanyoe sebagai presiden, tanyoe sebagai bupati, sebagai ureuëng rayeuk lam saboh teumpat. Nyoe punya tanggong jaweueb deungon ureuëng nyang tanyoe pimpin. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi yang pertama, tanggong jaweueb nyang kumat deungon diri geutanyoe sendiri. Wajéb lé geutanyoe tapeugadôh jahé nyang na bak droe teuh. Jahé dalam hal keutuhanan, hana turi Tuhan, wajéb mita iéleumé untuk taturi Tuhan. Yang kedua, wajéb tapeugadôh jahé teuntang hal ibadat. Ini yang kedua. Yang ketiga, ataupun ilmu fikah dah keuju. Wajéb tapeugadôh jahé teuntang cara peuseulamat ibadat nyang geukheun deungon ilmu tasawuf, ilmu akhlak, ilmu budi pekerti. Nyoe tanggong jaweueb nyang pertama. Ka seuleusai nyan bak droe teuh, na tanggong jaweueb nyang kumat ngon ahli geutanyoe. Di saat ka lheueh tapeugadôh jahé bak droe teuh mandum-mandum, juga peugadôh jahé bak keuluwarga teuh. Nyoe keunyoe nyang kadang-kadang keutinggalan, teutinggal geutanyoe. Artinya, geutanyoe sebagai sidroe keupala keuluwarga, geutanyoe han tapeureumeun ureuëng inong geutanyoe udeb dalam keuadaan jahé. Ijih hana diibadat, han seb iéleumé tapeuibadat, nyoe hana tapeureumeun geutanyoe. Nyoe bahaya. Sehingga apabila na aneuëk geutanyoe nyoe umpama, aneuëk geutanyoe 10, 9 droe malem, sidroe jahé. Ka, geutanyoe pih malem teuh. 9 malem, sidroe jahé, tanyoe malem teuh. Nyan seb sidroe nyan untuk tarek geutanyoe lam nuraka. Karena jih jahé lam agama. Bék tapeumalem-peumalem droe, teumeunyoe mantong ahli geutanyoe jahé. Keuluwarga geutanyoe jahé, nyang keujeuet buet meukawen kon meukawen-meukawen mantong. Peurunoe ureuëng inong jak seumayang. Peurunoe ureuëng inong cara meusuci. Peurunoe ureuëng inong cara tôb aurat. Bék tanyoe meukuboh-kuboh i babah tabak tameuratéb di ureuëng inong, ya hana seb punggong-punggong deuh i uluwa. Arti peureulée peugah putra, ijih hana mau tahu teuntang aurat nyan, hana mau tahu teuntang peulanggaran agama, tanyoe pih meunan. Nyoe adalah nyan, meunyoe lam kitab geukheun dayasah, walaupun dayus uroe nyoe ureuëng kheun kan, dayasah, nyang keu dayus bahasa geutanyoe. Dayasah geukheun. Nyoe jangankan tamong syurga, meubée syurga meureumpok com. Nyoe bahaya. Nyang keujeuet tanyoe wajéb peuglah tanggong jaweueb geutanyoe jahé ureuëng inong, nyoe wajéb geutanyoe peugadôh. Ngon cara tapeurunoe. Nyang keujeuet salah saboh daripada nafakah batin, nafakah batin dari suami. Nafakah batin suami terhadap istri adalah mengajari istri itu ilmu agama. Nyoe wajéb. Teuma di saat tanyoe pun hana ék tapeurunoe, karena tanyoe pih santeut ngon jih, meunyoe meunan ajak beudôh jih-jih keu geutanyoe, jak mita iéleumé agama. Nyoe barô glah tanggong jaweueb. Meunyoe hana, ka kheueh tanyoe sama-sama tamong lam nuraka, walaupun keudeh geutanyoe malem teuh karena peurumoh geutanyoe jahé. Karena geupeugah, "La yalqallaha ahadun bidzambihi a'zama min jahalati ahli." Hana desya nyang paleng rayeuk nyang iba lé sidroe ureuëng watée jih singoh meureumpok ngon Allah Taala, keucuali itulah desya peujahé ahli, ahli nyang keu aneuëk ngon peurumoh teuh. Nyang keujeuet tanyoe uroe nyoe watée beungéh teuh keu aneuëk teuh kana, talét i keudeh jih, jih hai tem seumayang, hai tem puasa, hai tem jak beuet, hai tem tôb aurat, keu ka talét ih. Tapi geutanyoe ka glah tanggong jaweueb han. Geutanyoe nyang keusalah uroe nyoe taanggab tanggong jaweueb keu ahli geutanyoe adalah 'et balek, kon. Tanggong jaweueb 'et balek meunyoe jih sehat dan rot makanan. Nyan sagai. Adapun rot iéleumé agama, dit na uroe nyoe neu aneuëk geutanyoe tapeukawen. Ijih iéleumé agama 'et fardhu ain gohlom glah. Ijih óh lheueh tapeukawen jih, jih dalam keuadaan jahé. Ijih na aneuëk silom. Singoh, nyan aneuëk nyan jahé silom. Nyan mandum-mandum tanggong jaweueb di tanyoe. Pèk tanggai tanyoe ka glah tanggong jaweueb teuh. Ngon sabab tameukawen, alahom ka ibai lakoe, ijak ju keudeh. Nyan han glah teuh. Tanyoe wajéb peurunoe jih, lakoe juga meutamah tanggong jaweueb ngon jih. Wajéb sipeurunoe jih. Meunyoe memang lakoe nyan item peurunoe jih, ka glah tanggong jaweueb geutanyoe. Meunyoe han item peurunoe, tanyoe wajéb peurunoe jih. Cara payah pinta keudroe kiban cara. Mohan hana cerita untuk tamong lam syeuruga. Hadirin yang dirahmati Allah, ini hati-hati dengan tanggong jaweueb nyang geupeubeuban lé Allah Taala keu geutanyoe. Ta-eu teuk uroe nyoe, dit na ureuëng syik geuwoe geulôb geutamong lam kubu, dan dit na geukeubah aneuëk dalam keuadaan jahé, sehingga deungon jahé nyan jih ipeubuet desya. Dit na desya meubulung-bulung meubagi keudeh keu ureuëng syik geutanyoe lam kubu. Nyang keujeuet na hana cara peuglah ureuëng nyan ngat bék beudesya bak Allah Taala, nyang keudroe teuh mita iéleumé, nyan barô glah gobnyan, rot tanggong jaweueb gobnyan. Meunyoe hana, ka keuh sabe-sabe gobnyan dalam desya geuh. Karena geutanyoe geupeujahé. Hai watée geumita raseuki jameun, gobnyan han geurumpok jak beuet, han geurumpok iéleumé agama, han geurumpok mita iéleumé. Sehingga ngon mita raseuki nyan tinggai seumayang geuh, tinggai geumita iéleumé agama. Sehingga singoh geutanyoe lagée nyan cit lom, lagée nyan cit lom, keuleubut udeb geutanyoe sabe-sabe dalam keuadaan jahé dan desya terus menerus. Ini hati-hati. Nyoe hana cerita untuk tamong lam syeuruga meunyoe lagée nyoe. Ini adalah yang kedua, tanggong jaweueb geutanyoe deungon ahli geutanyoe. Nyang keulhée saboh teuk nyoe keu keuneulheueh laju. Tanggong jaweueb geutanyoe deungon ureuëng ramé. Pakon na tanggong jaweueb ngon ureuëng ramé? Tanyoe jeuet keu keuchik. Tanyoe jeuet keu keuchik lam gampông. Bék tapike tanyoe ban jeuet keu keuchik nyan hana tanggong jaweueb, na jeuet tanggong jaweueb. Tanyoe jeuet keupala duson. Keupala duson nyan keuchik cit, keuchik ubeut tadi, keuchik lam saboh gampông. Nyan tanggong jaweueb. Nyan ureuëng lam gampông tanyoe nyan, nyan taajak untuk taikuti pengajian. Ureuëng lam gampông tanyoe nyan, nyan taajak tanyoe untuk beuna geujak seumayang. Nyang beuna, beuna geutôb aurat, bék geupeubuet keumungkaran. Karena geutuléh lé ulama lam kitab Bughyatul Mustarsyidin, "Yajibu 'alal ulama'i wal hukami ta'limul juhali mimma la budda minhu." Wajéb terhadap ureuëng além, yajibu 'alal ulama'i, terhadap ulama, ureuëng além. Dan wal hukam, hukam hinan pemimpin, pemimpin keluarga, pemimpin gampông. Nyan wajéb, peue teuma wajéb, ta'limul juhali mimma la budda minhu. Wajéb terhadap ureuëng além lam saboh teumpat, wajéb terhadap pemimpin-pemimpin, peue teuma wajéb, ta'limul juhal mimma la budda minhu. Peurunoe ureuëng-ureuëng hana muphom agama, peue teuma nyang wajéb geupeurunoe, iéleumé peue wajéb geupeurunoe, mimma la budda minhu, iéleumé nyang peunteng, nyang hanjeuet han musti payah dimeurunoe, lhée macam bunoe. Iéleumé cara turi Tuhan, iéleumé untuk sah peubuet ibadat dan beureh cara muamalah, serta iéleumé akhlak, iéleumé tasawuf, iéleumé budi pekerti geutanyoe. Akhlak nyan jih, akhlak tanyoe ngon Allah dan juga akhlak tanyoe sesama manusia. Nyoe meunyoe ka glah tanggong jaweueb nyoe lhée macam, nyoe insya Allah ka teubuka jalan keu geutanyoe untuk memasuki dalam syurga Allah deungon izin Allah dan deungon ridha Allah. Nyang keujeuet phon ilée adalah tuntut iéleumé. Sabab uroe nyoe kan na ureuëng kheun, até-maté tanyoe ka hana geutanyong na tajak beuet, nyang tanyong keu na taseumayang, nyan ban. Nyoe cukôp sakét tutoe nyan, bék neupike pakriban. Meuninggai tanyoe hana geutanyong na tajak beuet, nyang geutanyong keu na taseumayang, nyang geutanyong. Geupike lheueh beureh cara taseumayang meunyoe hana tajak beuet. Meunyoe hana jak beuet, meuikra hanjeuet teuh, bék takheun peulaén ilée. Makanya meurunoe iéleumé agama ilée. Meurunoe iéleumé agama barô beureh taseumayang. Beuneu lé uroe nyoe dit na reuloh makhrajil huruf, ureuëng nyang hana beureh, hana geujak beuet, hana geumeurunoe. Itanyoe uroe nyoe, nyoe contoh meuseu saboh lé bab-bab masalah seumayang meuseu. Tanyoe ka tateuoh syarat seumayang. Tanyoe ka tateuoh rukon seumayang. Tanyoe ka tateuoh nyang bateue seumayang. Tapi ka sah seumayang teuh? Gohlom, meunyoe hana teuoh cara baca ayat Quran lam seumayang. Sehingga jeuet tanda ureuëng meunyoe hana beureh tajwid, hana beureh cara baca Quran, nyan gobnyan seumayang pun hana beureh. Nyan hati-hati. Karena jih makhrajil huruf kon ka takheun-kheun keudroe teuh, lagée nyang ka geupeugét dalam kitab sikureueng-kureueng jih Hidayatul Mustafid ataupun kitab tajwid Jawoe nyan jeuet cit. Teuma hana geupeugét makhrajil huruf inan. Nyan meunyoe ka beureh makhrajil huruf nyan, barô beureh bacaan. Meunyoe hana beureh makhrajil huruf, hana akan beureh bacaan. Neu-eu uroe nyoe mantong cara kheun fa nyoe bék jiôh ilée. Itanyoe meunyoe jameun watée geupeurunoe fa, alah ka ingat ju pha roh. Taingat ju pha, keu itanyoe taingat. Pha teubaré pha, pha yue baré phi, pha ciko baré phu, pha, phi, phu, nyan jameun. Padahai tatabeuet dalam makhrajil huruf kiban geupeugah. Makhraj fa itu ujung gigi di atas dengan bibir di bawah, sehingga keluar sedikit desir. Fa. Fa innaka taqdhi. Fa. Fa. Jadi jameun pha, pha ju takheun tanyoe. Apabila tersentuh dua bibir di saat mengucapkan fa, yakinlah itu salah. Karena makhraj fa teuhieng bacut. Fa. Nyang keujeuet ureuëng nyang bèrèh tajwid mangat keudéh bak tadeungoe. Padahai irama geubiasa-biasa mantong. Itanyoe, óh watèe tabaca Quran itanyoe, jangankan tanyoe nyang baca, ureuëng deungoe sakét geuh karena geudeungoe tanyoe baca. Nyoe dit noe keuh model tanyoe baca Quran. Nyan pakon? Karena hana paih. Padahai jih makhrajul huruf nyan ci neueu lé, ujong lidah deungon ujong gigi di atas. Keluar tiga huruf. Yang pertama huruf sa, maksud. Ujong lidah deungon ujong gigi di atas. Sa. Óh lheueh nyan huruf zai. Siratal ladzi. Makhraj zai pat? Ujong lidah deungon ujong gigi di atas. Jinoe taba ujong lidah tanyoe, lé ho-ho taba lam babah, nyang kon taba bak ujong gigi di atas. Salah makhraj zai. Meunan cit lagèe takheun, "Astaghfirullahal azim." Nyang zim nyan, ta nyang pakai titik, pat makhraj jih? Ujong lidah ngon ujong igoe ateueh, lhèe boh huruf. Nyan beurangkat dari nyan, ujong lidah ngon uram igoe ateueh juga lhèe boh huruf. Nyang pertama makhraj ta. Siratal ladzina an'amta, ta, ti, tu. Bèk ta takheun, ta. Ujong lidah deungon uram igoe ateueh, pangkal gigi di atas. Keluar tiga huruf, yang pertama huruf ta, ta, ti, tu, nyan hinan makhraj jih. Nyan huruf dal, hinan cit. Alhamdu, du, alhamdulillah. Du, tanyoe du ju, nyan meunyoe du pih tatanyong di rumoh du. Kan bak tabeuet du. Itu keumangat. Ha, ata geupeugah, meunyoe dal ureuëng Aceh meukeutum geupeugah. Ha, meunyoe ta meunan cit. Ha, meugeudum. Ha, jadi nyan salah. Jadi nyang peureulèe peugah, nyoe perbaiki makhraj. Óh lheueh nyan saboh teuk huruf, ujong lidah yang keluar dengan pangkal gigi di atas adalah makhraj ta. Sirata, nyan sapat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyan makhraj ain pih. A, ai, u. Memang hana terlalu dalam, tapi dia itu pangkal reukung. Karena reukung terbagi tiga, ada ujung, ada tengah, ada pangkal. Ujung reukung keluar dua huruf, kha dan ghin. Ghairil maghdu. Hana taklok dalam ghairil keudéh. Itanyoe haba meunoe uroe nyoe tadeungoe qiraah, oh mak that lagak geubaca qiraah, gobnyan meuklok-klok keudéh. Kadang sit salah geuklok. Padé göt teuma. Padahai hana meunan jih, klok nyan harus bak teumpat droe, hinan taklok baru bèrèh. Nyoe salah klok, pane na bèrèh teuma. Ha, jadi ghin jih, ghin deungon kha ujong geupeugah. Sedangkan teungoh ain dan ha, sedangkan pangkal jih ha dan hamzah. Begitulah yang lain-lain lom taneuk peugah lagèe umpama jih dua bibir. Ha, dua bibir bagian luar, dua bibir bagian dalam, ba dan mim nyang hinan iteubiet. Óh lheueh nyan lagèe makhraj fa juga huruf bibir, ujung gigi di atas dengan bibir di bawah, waw antara dua bibir. Begitulah makhraj-makhraj yang lain sampai makhraj zad. Nyoe keuh nyang peureulèe taneuk peugah, taseumayang geutanyoe, rukon seumayang, syarat seumayang, nyang bateue seumayang, mandum ka bèrèh. Cukup khusyuk tapeubuet seumayang. Tapi bacaan-bacaan dalam salat hana bèrèh watèe tabaca, nyoe mandum hana kira, geutuléh di dalam kitab. Kitab I'anah na geutuléh. Peue teuma geupeugah idéh, apabila sidroe-droe ureuëng ibaca ayat seumayang ataupun ibaca qiraah dalam salat, ijih han jeuet i makhrajul huruf, arti jih ibaca nyang jeuet keu ubah makna. Nyan wajéb jih baca nyang fardu-fardu mantong, nyang sunat han jeuet baca. Pakon han jeuet baca nyang sunat? Karena apabila dibaca nyang sunat, nyoe jeuet keu bateue seumayang. Karena nyang ibaca nyan adalah kon Quran. Karena apabila Al-Quran nyang tabaca bukan di atas aturan membaca Al-Quran, nyan jeuet keu bateue seumayang. Pakon? Geupeugah alasan, "Li'annahu yatakallamu bima laisa bihi minal Quran bila darurah." Karena jih ka imeukalam deungon kalam nyang bukan Al-Quran. Nyang keujeuet Al-Quran apabila dibaca bukan di atas aturan tajwidnya, maka yang dibaca itu bukan Al-Quran. Peue teuma cit? Bahasa manusia biasa. Teuma tanyoe taseumayang, tabaca, tapeugah lagèe peugah haba manusia biasa. Nyoe makanya han sah seumayang teuh. Nyang keujeuet cukup mulia hai ureuëng peurunoe makhrajul huruf, bèk taanggap pakai bai tanyoe. Bèk taanggap hana paih gobnyan, nyan mahli han jeuet keu seumeubeuet, kitab han jeuet geukheun, nyang jeuet gobnyan cit tajwid saja-saja. Nyan kok bèrèh gobnyan nyan, bèk tapike pakriban. Hadirin yang dirahmati Allah. Jadi sebagai inti jih dan kesimpulan jih yang bahwa geutanyoe usahakanlah dalam udép nyoe deungon ilmu agama dan ikhlaskanlah di saat geutanyoe beramal, karena ureuëng yang mulia adalah ureuëng yang berilmu dan beramal dengan ilmunya serta berakhlak yang baik. Bèk ileumèe ka na, beramal na, akhlak mantong brôk, ataupun akhlak gèt, ileumèe tan. Inti jih apa? Hablum minallah, hablum minannas. Dengan Allah jalin hubungan yang baik lewat ilmu dan ibadah. Dengan manusia juga demikian, jalin hubungan yang baik lewat akhlak-akhlak yang terpuji. Lôn rasa 'et noe mantong sedikit sebagai tausiah takheun laju ataupun kajian ulangan bagi tanyoe banmandum untuk memperbaiki dan membenarkan niat geutanyoe. yaitu ikhlaskan ataupun usahakan ibadat nyang tanyoe peubuet beuikhlas, bék teuka ujub, kiban ujub, kiban ikhlas lagée bunoe tapeugah, kiban ujub, kiban ria, beuikhlas, bék ria, bék ujub dan bék takabur. Nyoe usahakan. Nyoe baru na faedah daripada amal geutanyoe. Lôn rasa inoe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Kadang na, kadang pertanyaan saboh dua. Silakan.